Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, sadhâjâ pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Dhisa Aèng Berra, baik dari jajaran Syuriah, tor jhughân dari Tanfidziyah, Rijalul Ansor, Banser, tor sadhâjâ jamaah majelis ta'lim rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn, bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tettep sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem kasempadhân sabellunna, è dhâlem parpanggiyân sabellunna, bhâdhân kaulâ sempat membahas tentang pan-saponapan dhâdhâbun sè nyarèta'aghi jhâ' saongghuna orèng-orèng sè di dalam kesehariannya ka'dinto senneng, saling senang menyenangi, saling cinta mencintai, sè ka'dimma cinta ka'dinto didasarkan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân senneng berkunjung, senneng amaèn, senneng bersilaturahim antara sèttong ka sèttongnga, antara bhâlâ ka bhâlâna, antara ana' ka rèng towana, antara tarètan ka tarètanna, antara kanca ka kancana. Ka'dinto bhâkal kèngèng kaotama'an-kaotama'an, bhâkal kèngèng keistimewaan-keistimewaan, sè ka'dimma keistimewaan ka'dinto ta' dirinci, sakèng coma keistimewaan ka'dinto èkaterrowè sareng para nabi bân para rasul bân para syuhada. Dhâddhi, ka'dinto tantona kaotama'an sè bânnè kaotama'an sè ghâ-oghâ, bânnè keistimewaan sè ghâ-oghâ, bilâ ampon kaotama'an ka'dinto èkaterrowè sareng para nabi, tor jhughân para rasul, tor jhughân para syuhada. Padahal ampon sami-sami èkaghâli. Para nabi ka'dinto merupakan orang yang istimewa è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng aponapa? Ma' ghi' andi' pangaterro terhadap ka'dinto. Ka'dinto berarti atabâna nandhâ'aghi jhâ' lakar dhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto menjadi umat yang istimewa è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto coma berdasarkan saling cinta mencintai karena Allah. Ana' cinta ka rèng towana, tarètan mencintai ka tarètanna, ghuru cinta ka morèddhâ. Ka'dinto dalam artian luas. Dalam artian luas, dalam artian secara umum. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, bâlessanna bhâkal kèngèng kaotama'an sè èkaterrowè sareng para nabi tor jhughân para rasul. Saterrossèpon, ka'dinto bâdâ sèttong dhâdhâbun polè sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah atas riwayatèpon sahabat Abu Hurairah. Dan kaulâ ampon segghut jhughân nyebbhut Abu Hurairah ka'dinto asmana dhibi', èngghi ka'dinto Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman bin Sakhr. Beliau ka'dinto aropa'aghi sahabat sè palèng bânnya' meriwayatkan hadis. Beliau ka'dinto nyarèta'aghi jhâ' saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah? Dhâbuna Rasulullah ka'dinto jhughân menjelaskan tentang dhâbuna Allah. Dhâddhi ka'dinto bisa èkoca' sebagai hadis qudsi. Kadhi ponapa dhâbuna Allah sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah ka'dinto? "Innallaha yaqulu yaumal qiyamah." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu paghi' neng è arè kiyamat. Kadhi ponapa dhâbuna Allah? "Ainal mutahabbuna fi?" È dimma orèng-orèng sè saling cinta mencintai karena sèngko'? È dimma? Èdhikanè sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara akompol kabbhi, dimma orèng sè saling mencintai, sè cintana èdhâsarè karna sèngko'. Dhâddhi, sennengnga orèng sèttong ka orèng laèn ka'dinto èdhâsarè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang santri senneng dâ' ka ghuruna karna ghuruna ka'dinto aropa'aghi orèng sè soleh, tapè kasennengnganna ka'dinto èdhâsarè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto jhughân maso' insyaallah dâlem didikananna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas èdikanè, ècellok sareng ajunanna Allah. Mara dhuli akompol kabbhi. Fa wa izzati wa jalali, dhemmi kakobâsa'anna sèngko' bân dhemmi kaagunganna sèngko', dhâbuna Allah, "Al yauma adhilluhum bi dhilli." Arè satèya, èngghi paghi' ka'dinto neng arè kèyamat, sèngko' bhâkal anaongè orèng-orèng sè saling cinta mencintai karna sèngko', bi dhilli, kalabân kanaongan sè dâri sèngko' dhibi'. Artèna, kanaonganna ka'dinto ènaongè langsung sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma, "Yauma la dhilla illa dhilli." Polana neng arè kèyamat rèya, tadâ' kanaongan sè lebbi samporna, tadâ' panaongan sè palèng samporna, kajhâbhâna illa dhilli, kajhâbhâna kanaongan sè langsung dâri sèngko', dhâbuna Allah. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, orèng nalèkana senneng dâ' ka orèng laèn, senneng dâ' ka tatangghâna, senneng dâ' ka, èngghi kadhi sè èrèng cè' ghellâ', morèd senneng ka ghuruna, rèng towa senneng ka ana'na, ana' senneng ka rèng towana, tarètan senneng ka tarètanna, kanca senneng ka kancana. Sè ka'dimma kasennengnganna, kacinta'anna ka'dinto èdhâsarè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto bhâkal kèngèng kanaongan langsung dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Karna ampon sami-sami kaghâli. Paghi' bilâ dâpa' dâ' ka arè kèyamat, bilâ ampon akompol neng è mahsyar. Ka'dinto bâdâ pan-saponapan riwayat sè ajellassaghi jâ' arè ka'dinto coma sakèlan è attasanna cèthak. Kadhi ponapa panassa ka'dinto? Bâdâ polè sè ariwayattaghi èngghi sacèngkol. Dâri tanang ghân cèngkol. Èngghi padâ bhâi, padâ semma', padâ ghuna è attasanna cèthak. Dhâddhi, ta' terbayang kadhi ponapa panassa kadhi ka'dinto. Nah, nalèkana panas yang sedemikian rupa kadhi ka'dinto, khusus dâ' ka orèng sè saling senneng, sè kasennengnganna ka'dinto èdhâsarè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto bhâkal kèngèng kanaongan langsung dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tergolonga è dâlem golonganna orèng-orèng sè kadhi ka'dinto. Saterrossa, bâdâ polè sala sèttong riwayat ka'dinto, jâ' saongghuna annahu yu'ta bi rajulin mu'minin fil qiyamah. Saongghuna neng è arè kèyamat ka'dinto, ka'dinto tentang pengorbanan seorang teman. Kadhi ponapa ketika seorang teman ka'dinto berkorban untuk temannya? Kadhi ponapa ketika seorang sahabat ka'dinto berkorban untuk sahabatnya? Ka'dinto merupakan pengorbanan yang tidak sia-sia. Ka'dinto bâdâ riwayat, bâdâ sè nyarèta'aghi. Jâ' saongghuna bâdâ sèttong orèng ka'dinto sè ècellok jhughân. Saamponna ècellok, saamponna èdhikanè, "Fatuwazzanu a'maluhu." Maka pas ètèmbhâng amal-amalla. Ètèmbhâng, amal bhâghussa sapanèka, amal jhubâ'na sapanèka. Dhâddhi ampon pas ètèmbhâng, saamponna ètèmbhâng, "Faturjahu sayyi'atuhu ala hasanatihi." Maka saamponna ètèmbhâng, lalakonna amalla abânnya'an amal jhubâ'na ètèmbhâng amal bhâghussa. Ètèmbhâng abânnya'an amal jhubâ'na ètèmbhâng amal bhâghussa. Maka saamponna kadhi ka'dinto, "Fayu'maru bihi ilan nar." Maka pas saamponna ka'dinto, orèng sè kasebbhut èpakon pamaso' dâ' ka naraka. Bilâ ètèmbhâng amal bhâghussa ternyata sakonè', pas amal jhubâ'na bânnya', èngghi ca'na sè parètongan akal, langsung kennengnganna ka naraka. Tapè sè orèng ka'dinto anyo'on dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabbi, amhilni sa'atan." "Ya Rabbi, dhu Ghustè, dhu ya Allah, mangkèn antos dhimèn ya Allah, antos dhimèn sakejjhâ' aghi' bhâlekka'." Sakènga. "Astauhibu min ummi hasanatan." Dân kaulâ mènta'a kabhâghusân ka emma' abdhina, ka ummi abdhina, ya Allah. Mè' pola kabhâghusânna ummina abdhina ka'dinto bisa èparèngaghi dâ' ka abdhina. Maka pas èantossaghi ongghu sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faya'ti ilaiha, pas orèng sè kasebbhut dâteng dâ' ka ummina, dâteng dâ' ka emma'na ka'dinto, pas mator, "Ya ummah, dhu ummi, dhu emma' abdhina, billadzi rabbaitani fid dunya wa balaghtani ila kulli ihsanin." Demi Zat, demi Allah sè ampon araksa bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ neng è dhunnya ka'dinto, bân ampon madâpa' bhâdhân kaulâ dâ' ka sacem-macemma kabhâghusân. Habili hasanatan, parèngaghi kabhâghusânna sampèyan, Ummi. Kabhâghusânna ajunan parèngaghi dâ' ka abdhina, ya Ummi. Mènta kabhâghusân, mènta tambâ'ân sango. Dhâddhi, sè mènta sango bânnè pèra' na'-kana' mangkadhâ sakola sè mènta sango. Bilâ ka kèyamat, manabi pas èkaparlo, bâdâ kèya ghi'ân sè mènta sango ka emma'na. Dhâddhi, ka'dinto neng è dhunnya, ka'dinto jhâ' sakènga'a orèng-orèng sè mènta sango, ka'dinto coma kembhângnga. Korbhina, èngghi bilâ dâpa' dâ' ka akhèrat. Demi Allah sè ampon araksa bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, bân sè ampon madâpa' dân kaulâ sareng sampèyan ka'dinto nojjhu dâ' ka sadhâjâna kabhâghusân. Ta' langkong, Ma', ta' langkong, Ummi. Habili hasanatan, parèngè kabhâghusân dâ' ka kaulâ. Habili hasanatan min hasanatika, min hasanatiki. Parèngè kabhâghusân dâri cem-macemma kabhâghusânna panjhennengngan, ya Ummi. Kai anju minan nar. Mè' pola kalabân kabhâghusân sè èparèngè sampèyan ka'dinto, Ummi, bisa dhâddhi sabâb masalamet kaulâ dâri sèksa'anna naraka. Tapè ponapa yang terjadi? Fataqulu, maka sè ummina ka'dinto ngoca', "Ya ibni, dhu tang ana', dhu cong, inni ajizatun fi sya'ni, kabâdâ'ânna sèngko' apes kèyanna, cong. Wa mutahayyiratun fi amri, bân sèngko' rèya ghi' bâdâ è dhunnya, bânnya' lalaiya kèya, bânnya' ènthèngnga kèya, saèngghâna ghuna sangona kop-cokop kaangghuy nojjhu dâ' ka akhèrat. Mon pas kabhâghusânna sèngko' èbâghi ka bâ'na, cong, pas taporop jârèya, sèngko' pas sè ka naraka, bâ'na nyaman mangkat ka sowarghâ aghâng-lèngghângan." Ghâllu ponapa nèka tambâ'ân, dhi. Dhâddhi, sapanèka. Mon kabhâghusânna sèngko' èbâghi ka bâ'na, bâ'na sè nyaman arèya pèra', sèngko' pas sè èsèksa, karna ta' cokop sango. Fa kaifa yumkinuni an ukhlisakal yauma, maka ta' mungkin ka sèngko' kaangghuy bisa masalamet bâ'na. Fa yai'asu minha, maka orèng sè kasebbhut ka'dinto, karna ampon ta' tercapai kaangghuy mènta kabhâghusân dâri emma'na, dâri ummina ka'dinto, fa yai'asu minha, maka putus asa. Pas saamponna putus asa ka'dinto, wa hakadza ya'ti ila jami'i aqribaihi. Dhâddhi ka'dinto pas entar ka la-bhâlâ-la-bhâlâna, entar ka tan-tarètan-tarètanna, ka kerabat-kerabatnya. Tapè ponapa saamponna èpènta kaangghuy èparèngè kabhâghusân, orèng sè entarè ka'dinto pas padâ aserro. Padâ ponapa nyamana? Padâ aserro, "Dhu, mèkkèrè bâgiyâ bâ'na sèngko', jhâ' amal kabhâghusânna ra'-pèra' kop-cokop. Iyâ, mon cokop bâlâkka'." Wah, jhâ' sakènga apona. Fa yai'asu minhum jami'an. Maka pas putus asa jhughân orèng sè kasebbhut. Entar ka emma'na putus asa, entar ka la-bhâlâ-la-bhâlâna putus asa. Saamponna ka'dinto, fa ya'murullahu ta'ala bihi ilan nar. Maka pas sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala pas èpakon pamaso' dâ' ka naraka. Tapè saamponna ka'dinto, fa yurahu khaliluhu yusaqu ilan nar. Tapè saamponna ka'dinto, èpatangalè ka orèng sè kasebbhut. Èpatangalè khaliluhu yusaqu ilan nar. Kancana èpamaso' dâ' ka naraka. "Duh, sèngko' arèya pagghun ètetebbhâghi kaangghuy maso' naraka, pas arèya tang kanca èpamaso' ka naraka, jârowa la ètetta' èsèlèn dâ' ka naraka." Fayaqulu lahul khalilu, maka kancana ka'dinto pas ngoca' dâ' ka orèng sè kasebbhut, "Wahabtu laka jami'a hasanati liyanjuwa ahadana minan nar." Dina, patennang. Kabhâghusânna sèngko', ca'na sè kancana ka'dinto. Kabhâghusânna sèngko' kabbhi arèya èbâghi dâ' ka bâ'na. Sopajâ è antarana sèngko' bân bâ'na rèya, sala sèttongnga bisa salamet maso' dâ' ka sowarghâ. Dhâddhi sè orèng sè kasebbhut bisa maso' dâ' ka sowarghâ, tapè pas kancana mengorbankan diri, siap disiksa maso' dâ' ka naraka demi nolong dâ' ka kancana. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Dhâddhi, dhâng-sakadhâng ka'dinto kan pas bânnya' carèta. Dhâng-sakadhâng orèng bilâ andi' kanca. Kancana ka'dinto èangghep alebbiyân bân tarètan, alebbiyân bân ponapa samacemma, samacemma, tor samacemma. Dhâddhi, ka'dinto bânnè pèra' è dhunnya dhâng-sakadhâng. Orèng bilâ karè akanca, pakancana ka'dinto èsto, dhâng-sakadhâng lakar alebbiyân bân tarètan, alebbiyân bân ponakan, alebbiyân bân manjhâdhi' tor samacemma. Bisa-bisa kadhi ka'dinto. Sampè' ka'dinto di alam akhèrat, bâdâ sala sèttong kanca ka'dinto sè rela memberikan sadhâjâ kabhâghusânna èbâghi dâ' ka kancana sè ècap kaangghuy maso' naraka, dengan mengorbankan dirinya kaangghuy aghântè maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon polana ca'na parètonganna ka'dinto, padâ ta' cokop kaangghuy maso' dâ' ka sowarghâ. Sakèng bilâ kabhâghusânna sèttongnga èyallè ka sèttonganna, ka'dinto pas cokop sèttong, sèttongnga acabbhur dâ' ka naraka. Ka'dinto pengorbanan seorang kanca dhâng-sakadhâng bânnè pèra' neng è dhunnya malolo. Bahkan ka'dinto bisa berlangsung sampai ke alam akhirat. "Liyanjuwa ahadana minan nar," sopajâ bisa salamet. Salah satu dari kita, ca'na sè kancana ka'dinto, bisa salamet dâri naraka. Dâri terrona mamaso'a kancana ka sowarghâ, sampè' rela mengorbankan dirinya kaangghuy maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa dzalika ahwanu min ayyakuna kilana finnar." Itu lebih baik, sè ka'dinto lebih bhâghus ètèmbhâng kabbhi sè kaduwâ ka'dinto pas padâ maso' dâ' ka naraka, ca'na sè kanca ka'dinto. Saamponna ka'dinto, saamponna ka'dinto, karna sè kanca ka'dinto ikhlas memberikan kebaikannya dâ' ka kancana sopajâ bisa salamet dâri apoy naraka, maka pas Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kaotama'an, aparèng keistimewaan, "Fayu'maru bihi ilal jannah." Maka kanca sè asalla jhughân ètotta'a dâ' ka naraka, èpakon pamaso' dâ' ka sowarghâ sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sanajjân amal kabhâghusânna èbâghi dâ' ka kancana, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala menilai keikhlasan sè bâdâ neng è atèna kancana ka'dinto menjadi sebab maso'na jhughân dâ' ka sowarghâ. Ka'dinto sè èkoca' akanca dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Dhâddhi ka'dinto. Dhâddhi ta' heran è man-ka'dimman tempat bânnya' orèng-orèng sè ngoca' bâdâ kanca alebbiyân bân tarètan, kanca alebbiyân bân bhâlâ. Bahkan ka'dinto manabi ècarèta'aghi, kancana ka'dinto bisa èkoca' alebbiyân bân rèng towa. Karna ponapa? Karna rèng towana dhibi' èpènta kabhâghusânna, ta' aberri'. Tapè pas kancana tanpa diminta, pas aberri'. Dhâddhi, ka'dinto keistimewaan-keistimewaan. Ketika sapakanca'an, persahabatan pada saat ada di dunia ka'dinto, bilâ ampon èpalangghengnga sareng ajunanna Allah, bisa bertahan sampai alam akhirat. Sanajjân sala sèttongnga ka'dinto la ngalaè kaangghuy maso' dâ' ka naraka, pada akhirnya jhughân èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Karna ponapa? Karna persahabatan yang terjalin, persahabatan, parkanca'an sè èjhâlânè ka'dinto dijalani karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Ka'dinto keistimewaanna orèng bilâ karè akanca. Èngghi dhâng-sakadhâng jhughân orèng akanca ka'dinto cem-macem jhughân. Bâdâ akanca sakèng polana ètangalè, oh, orèng jârèya Ma' bâk soghi katon, bânnya' pèssèna, èkakanca. Bilâ ampon bangkrut, ètinggal. Seakan-akan pas ta' kennal. Èngghi bânnya' orèng kadhi ka'dinto jhughân bânnya'. Bâdâ polè sè èngghi sacem-macem, cem-macemma, andi' kajhâjâ'ân, andi' kakobâsaan. Oh, jârèya la èangkat dhâddhi anggota dewan, misal. Dhâddhi pas asalla orèng-orèng sè ta' kennal, onèng-onèng, "Wah, kan pernah kanca lambâ', ma' pas ta' enga' èko." Polana dhâddhi kalèbun, polana dhâddhi camat, polana dhâddhi bupati, tor samacemma. Orèng-orèng sè asalla ta' kennal, sè asalla cuek, onèng-onèng pas tiba-tiba datang mendekat. Bâdâ orèng sè ta' pernah tatemmo, ta' pernah kennal, ta' pernah ponapa, onèng-onèng amaèn dâpa' ngako bhâlâ. Bânnya' saka'dinto, saka'dinto bânnya' peristiwa-peristiwa saka'dinto. Bilâ ampon jhâ' sakènga'a mengalami kebangkrutan, mengalami kaapessan, orèng-orèng sè biyasana semma' tiba-tiba menjauh. Dhâddhi ka'dinto kan persahabatannya, perkancaanna ka'dinto tidak didasari cinta karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem sèttong dhâbu, Imam Ghazali adhâbuwâghi è dhâlem kitab Ihya Ulumuddin, ka'dinto bâdâ dhâdhâbun sè ka'dimma, "Fa fasadur ra'aya bi fasadil muluk." Jhâ' saongghuna rosagghâ masyarakat, rosagghâ ra'yat ka'dinto bânnya' sè ditimbulkan bi fasadil muluk, karena rosagghâ para pemimpin. Dhâddhi para pemimpin ka'dinto, ponapa nyamana, ra'yat ka'dinto bisa rosak, masyarakat ka'dinto bisa salsal kabâdâ'ânna, manabi dipimpin oleh pemimpin-pemimpin yang rusak. Tapè pemimpin-pemimpin yang rusak ka'dinto, sebabnya ponapa? Èngghi, wa fasadul muluki bi fasadil ulama. Kabânnya'an pemimpin-pemimpin yang rusak ka'dinto, èngghi karena rusaknya orèng-orèng alèm, rusaknya ulama. Bânnya' orèng-orèng alèm, tapè ghun pèra' alèm èlmona, ta' alèm atèna. Cangkolang-cangkolangnga alèm otegghâ, tapè atèna ta' alèm. Ka'dinto hanya akan menjadi ulama su'. Kadhi ponapa sè èkoca' rosagghâ ulama? Bistila'i hubbil mali wal jahi. Nalèkana bânnya' para ulama ka'dinto yang lebih, yang pikirannya lebih didominasi. Pèkkèranna ka'dinto èkowasaè kalabân hubbil mali, kalabân senneng dâ' ka harta, wal jahi, bân senneng dâ' ka kedudukan. Ka'dinto yang akan menjadi sebab rusaknya ulama. Ketika ulama sudah rusak, otomatis pemimpin-pemimpin yang ada juga dhâddhi rosak. Bila pemimpin rosak, otomatis secara umum ka'dinto akan menjadi sebab rusaknya masyarakat. È dhâlem sèttong dhâbu, manabi ta' kalèro dhâbuna Sayyidina Umar bin Khattab. Ka'dinto beliau adhâbuwâghi, "Sè palèng èkatako'è sèngko' dhâri ommat satèya rèya," dhâbuna Sayyidina Umar, "bâdâna orèng monafik sè alèm." Orèng alèm sè monafik. Para sahabat sè laèn atanya dâ' ka Sayyidina Umar, "Bâh, ma' pas bâdâ orèng monafik alèm?" "Iyâ, bâdâ. Ajhâr kèya èlmo, ajhâr èlmo pengetahuan, bahkan ajhâr èlmo-èlmo syariah, èlmo-èlmo thariqah. Alèm, sakèng kaalèmanna ka'dinto dijadikan alat sebagai untuk memunafikkan dirinya." Artèna kadhi ponapa? Èlmo-èlmo sè èkaollè coma kaangghuy ollè kaontongan dhunnya. Hokom èjhuwâl, sajân larang panabârâ, èngghi sajân dhâmmang, pangapora-pangaporana. Kala' ghâmpangnga conto singkat ka'dinto. Èngghi polana conto ka'dinto mungkin mè' tadâ', karena ampon sami-sami onèng. Misalnya, bâdâ masalah kasus orèng ngèco', ècabissaghi dâ' ka para ulama, "Kadhi ponapa hokomma ngèco' ka'dinto, Kèyaè?" "Uh, haram jârèya." Èngghi tinggal ka'dinto 5 juta ka ajunan. "Iyâ, halal, pokok jhâ' sa'-kasa' ka sè laèn." Ètambâi 5 juta lagi, 10 juta. "Oh, iyâ, iyâ. Jârèya khusus ka bâ'na tapè halal ollèna kèco'anna." Wah, pasanan. Dhâddhi, ketika ka'dinto pasan, ka'dinto ulama su'. Kalabân bâdâna bermacam-macam peristiwa Sè bisa ngobâ hokom, bisa ajhuwâl hokom, sè penting jhuwâlânna ka'dinto bisa ngontongngaghi secara kadhunnya'an dâ' ka abâ'na dhibi'. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngana salamet dâri cem-macemma kabhendhuwânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngana salamet dâri cem-macemma musibah. Tor jhughân èparèngana salamet dâri sadhâjâ parkara-parkara sè asebbhâbbhâghi, sè nyebbhâbbhâghi atè ka'dinto jhâu dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang lebbina nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.